Talofa i lenei foi taeao Samoa o le faaopoopoga o tala a lau Litio Polenisia. O le feiloaiga a le Palemene i le aso, le isi lea o laasaga o mea tutupu o lenei aso o lo o talitali i ai le tele o le atunuu. I se faatofalaiga a le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota ma mataupu faataatitia ane o le taeao. Peitai, o le mataupu autu lava ia o le fono lenei e pei ona saunoa le Fofoga Fetalai o le Maota, le Susuga Papalii Lio Taeu Masepau ina ua tatou fesiligia o le faatalanoaina o le Tala Faasoasoa o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2025/2026. O isi mataupu o lo o tuliloa e le atunuu, e faatoa iloa lena tulaga pe a taunuu i le tauaofiaga a le Palemene i le aso. E pei o le toaono lea ua faatea e le latou Vaega Faaupufai, o le FAS. O le foliga atagia o le Tala o le Tupe Faasoasoa ma laasaga i isi vaega o le Faavae na pasia o latou teuteuga e pei o le palota mai o tagata i fafo. O lo o tuliloa foi lena mataupu. Ua faamautinoa mai foi le Faamasinoga ananafi le auai ane o faipule e toalua i le fono a le Palemene i le aso. O faipule na mai Savaii e lima vaiaso o lo o faagasolo ai le Faamasinoga o lo o aofia ai ma laua i moliaga o le taupulepule. I nisi o tala, o le maliu o le tinā maitaga i se faalavelave e le i fuafuaina, e ulu i tino lagona tigā o le alofa i tinā na o latou maua le tala, e pei ona saunoa le Peresetene o le SVSG, Samoa Victims Support Group Siliniu Lena Chang i le faaiuga o le vaiaso, lea na auai atu i ai le vasega o sui auai o le toomaga mo e puapuagatia i le sauniga faamavae ma le tinā lea na maliu a o maitaga mai le afioaga o Manono. O le tinā lea na tatou lipotia muamua na alu e fagota ma afaina ai lona soifua. Molimauina mai le afioaga e masani lava ona alu le tinā lea e fagota, peitai e le i maua mai se tala tonu i le mafuaaga o le malemo. E maliu nei le tinā ae o lo o soifua mai pea ona alo e toafa. Saunoa le Susuga Siliniu o le oo atu e auai faatasi i toe sauniga o le tinā ma momoli atu ai lava faamafanafanaga ae o faamaisega ma talosaga mo le aiga o le tinā ma i latou uma ua afaina lagona i le afioaga o Faleumanono ona o le faalavelave. O le sauniga na faia i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. E ono itula o le aso muamua, le aso Gafua ananafi 26 Me, o le lima vaiaso lea o lo o faagasolo ai nei le Faamasinoga o Moliaga o le faia o faamatalaga e tauleagaina ai le tagata ma le faia o faamatalaga e taitaiseseina ai se mataupu. E toaono o lo o molia e aofia ai faipule e toalua, Laaulialemalietoa Polataivao ma Fepuleai Faasavalu. O le leoleo sinia ua faamalolo ona o le mataupu lea, Lio Faataumalama. O le ulugalii Susuga Samuelu Sua ma Sivai ma le tamaitai tusitala ia Lise Schmidt. E ui o lea taimi umi o le aso muamua ananafi, ae na maua lava malologa. Muamua le 30 minute e faatulaga ai le TV mo le molimau a le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo ma le 15 minute na tuuavanoa ai le Faamasinoga mo se malologa puupuu. Peitai, o le nofoa laupapa umi po o le form lea na laina ane ai le au molia ma le itu o i ai le au faalogologo o nofoa laupapa foi ae fai faalagolago. Molimauina le sao ma le toa ma feliuai le saofai a le tagata ia, a o laulautu atu leoleo i le pito i tua i le taimi atoa ma le leoleo e toatasi sa tulai i le va o nofoa. O le Faamasino le Afioga Talasa Atoa, o loia palagi e toalua mo le itu tetee, faatasia ai ma le Susuga Merrill Lui Matania Toailoa. A o le itu a leoleo, e lua foi a latou loia, taitai e le Afioga Taimalelagi Leinafo Strickland. I le folasaga amata a le Afioga Taimalelagi na amata i le afa o le 10 mo le itula atoa ma le 45 minute o le otootoga o lana tolaulau. O le aso 21 o Aperila 2021, na maliu ai Ituau ma le tino, ae le i maua le avetaavale. O leoleo o Faleata sa uluai taunuu i ai ma fai ai suesuega ma avatu i le vaega o taavale afi a leoleo. Ma tofia ai Junior Vaaloto e taitai i le suesuega. E tele latou ma nisi o taavale sa masalomia ae le i lava mau e lagolago ai. I le faaiuga 2021, na avatu le lipoti i le Komesina e le i maua se taunuuga. Ae le i muta ai le mataupu ma avatu le faila i le Sui Komesina. 2022 na toe foi le faila ia Leleimalefanga ma afua ai le suesuega lona lua, ae le i maua lava se isi. 2023 na faailoa ai e Fepuleai ua i ai mau i le mataupu, ae na te le i faailoa. Na ia tau foi ua i ai leoleo ua latou iloa, ae leai foi ni igoa na ta'u ma e le i manuia nā taumafaiga. O le 2023 na fai ai le feiloaiga i le Ofisa o Laauli. Na i ai le Komesina o Leoleo, o Lio ma le Minisita o Leoleo. O le fono lea na ta'u ai e Laauli i le Komesina ana mau ma le faatonuga o Lio e taitai le suesuega. O le suesuega a Lio na ta'u na afua ai ona laga ma agia le igoa o Leala, ma e sa suesuea ai Samuelu ma Sivai. Tala a Samuelu iā Lio i le 2021 faapea o Samuelu ma Marie na taua ai ia Leala ma le taavale. O nā faamatalaga sa avatu iā Leleimalefanga. O le uma ane o le lua i le tolu vaiaso, na maua ai e Leleimalefanga e lē moni ma lē faavaea nā faamatalaga, ma na toe alu atu Marie ma ta'u atu o ana tala e sesē. Ma sa lē talia e Laauli nā faamatalaga ina ua ta'u atu i ai. Sa faatino le suesuega a leoleo iā Samuelu ma Sivai, ae le i manuia. O le faasalalauga faalauaitele lea na faatoa maua ai i le aso 26 Ianuari 2024, ma taofia ane ai ma Lise maua ai ma Marie, ma amata ai loa moliaga o Samuelu e 16 o le taufaasese ma le 16 o le taitai seseina. I le otootoga lava lea o le folasaga a le loia leoleo, o taua ai o tala a Samuelu e lē faamaonia ua taitai sese ai le faamasinoga. E i ai foi moliaga na o Samuelu i lona faataua mai o povi mai iā Tupuola faapea o tupe mai iā Lealailepule. Ma fai e le tala a Samuelu o leoleo ua faasese Tupuola. Ua molia ai i lona taumafai e mimilo ese Marie. 12 moliaga o Samuelu i le faia o tala tauvalea ua tauvalea ai Mei ma Lealailepule. Oketopa 2023, sa faasalalau ai le Facebook tala o faaleaga ai Leala ma Mei ma le Komesina o Leoleo a afua ai moliaga e 11 i le faaaoga o auala e aafia ai mafaufau o se tagata. O isi moliaga e 15 o tala e faaleaga ai Mei ma Lealailepule. Setema 2023 na fai ai foi e Samuelu se faasalalauga e tauleagaina ai igoa ua faaaoga e tauvalea ai le tagata e tolu moliaga. O le a tuliloaina moliaga o Sivai i le isi faaopoopoga o i luma. Ae o tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.